Sribhumi Vidya Bhavan NSS unit tei Salgrabai naimwthangrokni kwthajak lojing bai Dharmanagar dolini Digir Paro kaisa lahar tei himbotok khlainai lukurokno twiwi hojak khlaimung panda songchajakha. Tangsalni phungni damchi hai tammani jorao Sribhumi Vidya Bhavanni madhyamik tei kuchu madhyamikni rwngswrwngnairok tei hangkorni police tei traffic police ni chubachu bai lahar tei himbotok khlairokno twiwi hojak khlaimung panda khlaikha tei bike tei malkhung chaloknairokno khum buthup tei chocolate yapharjakha. Salni laharo himbotok khlai tongnai luku hojak khlaimung pandao thangwi manjakha Salgrabai hangkor police super Bhanupad Chakraborty, Dharmanagarni barja gwnang bwkhakse police tangphang Somo Debbarma, Dharmanagar traffic tangbedekni tangphang tei kubuni naimwthangrok. Abono karwibo Sribhumi NSS unit ni programming officer Swapna Nath bo manjakha. Kokthum bwskango pandano twi kok narwkthani police super sakha, bike chaloknai tei bike o kasanai tei malkhung chaloknairokno hojak khlaina bagwino o sicharmung panda khlaijakha. করেছেন, বাইক যারা চালাবেন তারাও হেলমেট পরিধান করবেন এবং পিছনে যারা বসবেন তারাও করবেন। কিন্তু এখানে দেখা যাচ্ছে যে পিলন রাইডার বলতে যাদের বোঝায়, যারা বাইকের পিছনে বসেন, তারা হেলমেট ব্যবহার করেন না। আর যারা ব্যবহার করছেন, যারা বাইক চালাচ্ছেন, তারাও হেলমেটটাকে টুপির মতো ব্যবহার করছেন। আইএসআইযুক্ত হেলমেট ব্যবহার করছেন না, হেলমেটটাকে ঠিকভাবে বাঁধছেন না। এই ব্যাপারে শ্রীভূমি স্কুলে যারা আছেন, মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিকের শিক্ষার্থীরা, তারা এখানে চকলেট এবং ফুল দিচ্ছেন, ওনাদেরকে বুঝিয়ে দিচ্ছেন হেলমেটের প্রয়োজনীয়তা কী আছে। তার জন্য আমরা আজকে এখানে এসেছি। Thank you.